Inilah 3 fakta spesies burung yang terkenal kanibalisme. 1. Burung gagak. Beberapa spesies burung gagak dapat menunjukkan perilaku kanibalisme, terutama terhadap anggota kelompok yang lemah atau mati. 2. Burung elang. Beberapa spesies burung elang, terutama dalam kondisi lingkungan yang keras atau ketika sumber makanan terbatas, dapat terlibat dalam kanibalisme terhadap anak burung yang lebih lemah. 3. Burung camar. Beberapa spesies burung camar, terutama dalam koloni besar, dapat menunjukkan perilaku kanibalisme, terutama terhadap telur atau anak yang lemah. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe.